dans l'ombre humide d'un café parisien oublié. Sous le regard indifférent des passants qui filent comme des fantômes sous la pluie d'automne. Je l'ai vu pour la première fois me tourner le dos non pas par accident, mais par choix. Un choix qui a gravé en moi une cicatrice invisible. Plus profonde que n'importe quelle lame. Julien. Avec son sourire en coin qui masquait des abysses de secrets, m'avait serré la main ce matin-là, promettant une amitié éternelle après notre rencontre fortuite à la Sorbonne. Mais le soir venu, lors de cette fête bondée où les rires fusaient comme des éclats de verre, il avait ri de mes confidences maladroites sur mes nuits solitaires hantées par des rêves d'homme. Et s'était éclipsé sans un mot, me laissant seul avec le poids de mon cœur qui battait trop fort pour lui. Ce silence n'était pas une pause, c'était une sentence. Et pendant des années, il m'a condamné à errer dans les rues de Paris, cherchant dans chaque regard croisé l'écho de ce qu'il refusait d'admettre, que nos âmes s'étaient frôlées, enlacées dans l'ombre, bien avant que les mots ne les trahissent. Paris. Cette ville de lumières éternelles et de cœurs brisés s'étendait devant moi comme un labyrinthe de regrets. J'étais Alexandre. 25 ans à l'époque. Un étudiant en littérature française originaire des faubourgs de Lyon, où les vignes s'accrochaient à la terre comme des amours désespérés. Fils d'un père ouvrier et d'une mère institutrice, j'avais fui la province pour les boulevards haussmanniens, espérant que les tours de Notre-Dame absorberaient mes doutes sur cette identité qui bouillonnait en moi, cette attirance pour les hommes qui me rendaient à la fois libre et prisonnier. Julien, lui, était parisien pur jus. 28 ans, issu d'une famille bourgeoise du 16e arrondissement, où les dîners en smoking cachaient des silences familiaux sur les faiblesses qu'on ne nommait pas. Architecte en herbe, il dessinait des ponts qui reliaient les rives de la Seine, mais refusait de tracer le moindre lien vers son propre cœur. Notre rencontre, lors d'un séminaire sur Baudelaire à la Sorbonne, avait été un coup de foudre masqué en camaraderie. Nos discussions sur les fleurs du mal se prolongeaient jusqu'à l'aube dans des bistrots enfumés, où ses yeux bleus, perçants comme des éclats de ciel d'hiver, me transperçaient sans jamais s'attarder. Pourtant, dès les premiers mois, les fissures apparurent. Une soirée d'été, sur les quais de la Seine, alors que les accordéonistes faisaient danser les ombres, je lui avais avoué, le vin aidant, que ses rires me hantaient plus que les vers de Rimbaud. Alex, tu es mon frère, avait-il répondu. Sa voix un mur de briques. Et il s'était levé, prétextant un appel urgent, me laissant avec le goût amer du rejet sur les lèvres. Les années suivantes furent un supplice exquis, il m'invitait à ses vernissages, où ses maquettes de cathédrales gothiques brillaient sous les spots. Et je feignais l'indifférence, riant avec ses amis hétéros tandis que mon regard glissait sur la courbe de son cou, sur la façon dont ses doigts fins maniaient le crayon avec une grâce interdite. Il m'ignorait. Ou pire, me traitait comme un confident anonyme écoutant mes peines d'amour pour d'autres sans jamais soupçonner que chaque mot était un cri voilé pour lui. Paris. Avec ses marchés aux puces de Saint-Ouen où nous chassions des reliques du passé. Et ses nuits folles au marais où la communauté LGBT pulsait comme un cœur secret, devenait le théâtre de notre non-dit. J'y trouvais du réconfort dans les bars discrets de la rue des Archives, où des hommes comme moi dansaient pour oublier. Mais Julien restait à la lisière, observant de loin, son alliance invisible avec la normalité le retenant prisonnier. Le temps passa, impitoyable. Et mes 27 ans me trouvèrent dans un petit appartement du quartier latin, entouré de livres jaunis et de toiles inachevées car j'avais abandonné la littérature pour la peinture.
cherchant dans les couleurs ce que les mots ne pouvaient exprimer. Julien. Maintenant architecte accompli. Gérait des projets pour la ville lumière. Rénovant les haussmanniens du boulevard Saint-Germain avec une précision maniaque. Nos rencontres se raréfiaient. Mais chaque fois, c'était une lame, un café volé où il parlait de sa fiancée imaginaire. Une expo où il posait sa main sur mon épaule un instant trop long, me faisant espérer avant de la retirer comme si je brûlais. Tu es irremplaçable. Alex, murmurait-il parfois. Et je rentrais chez moi. Le cœur en vrac. Composant des lettres que je n'envoyais jamais. Des toiles où son portrait émergeait des ombres. Nu et vulnérable. Un appel muet à la vérité. La KCH-tine montait en moi comme une marée, des nuits où je hurlais dans l'oreiller. Imaginant le jour où il craquerait. Où Paris elle-même, avec ses amours maudites de Verlaine et Rimbaud, forcerait sa confession. Mais il persistait dans son déni. M'ignorant comme on ignore une tempête qui gronde au loin. Jusqu'à ce que je décide de devenir la tempête. C'était un soir de novembre. Gris et lourd comme un linceul. Que tout bascula. J'avais passé la journée à errer dans le cimetière du Père-Lachaise. Caressant les tombes de Proust et de Wilde. Ces âmes tourmentées par l'amour interdit. Et une résolution sauvage s'était emparée de moi. Julien m'avait convié à une gala au Louvre. Un événement mondain pour le lancement de son dernier projet, une passerelle amoureuse sur la Seine. Ironie du sort. Vêtu d'un smoking trop serré qui soulignait ma silhouette élancée. Je m'étais présenté. Le sourire plaqué. Mais intérieurement, j'étais un volcan prêt à exploser. Parmi les coupes de champagne et les robes de soie. Il m'avait salué d'un clin d'œil complice. Ignorant le tremblement de mes mains. Alex. Mon vieil ami. Tu as l'air différent, avait-il dit. Et j'avais ri. Un rire qui sonnait faux même à mes oreilles. Puis, alors que les violons pleuraient une valse mélancolique, je l'avais attiré dans un recoin sombre près de la Vénus de Milo. Et là, sous le regard impassible de la déesse de l'amour, j'avais lâché, Julien. Ces années de silence m'ont tué à petit feu. Si tu ne peux pas m'aimer comme je t'aime, alors adieu. Ses yeux s'étaient écarquillés. Un éclair de panique traversant son masque. Mais avant qu'il ne réponde, j'avais tourné les talons, disparaissant dans la nuit parisienne comme un fantôme évaporé. Ma disparition fut totale. Calculée avec la précision d'un roman de Dumas. Le lendemain, j'embarquai un train pour Marseille, laissant mon appartement vide. Mon téléphone éteint. Mes toiles emballées dans un entrepôt anonyme. Pas de lettres. Pas d'adieu, juste le vide. Un vide que je savais plus éloquent que n'importe quel cri. Paris. Ma muse cruelle se débrouillerait sans moi, je me réfugiais dans les calanques provençales. Louant une masse isolée où le Mistral hurlait mes peines au loin. Les jours se muèrent en semaines, je peignais furieusement. Des toiles où Julien surgissait des vagues turquoises. Son corps tordu dans une danse de désir refoulé. Et je lisais des lettres que j'imaginais de lui. Des aveux tardifs qui apaisaient mes nuits fiévreuses. La communauté locale. Un mélange d'artistes exilés et de pêcheurs au grand cœur. M'accueillit sans question, dans leur café aux odeurs d'herbes de Provence. J'entendis des histoires d'amour LGBT cachées. De coming out forcé par la mer impitoyable. Et cela me fortifia. Pourtant, au fond de moi,
La KCH-Tine bouillonnait, et s'il ne venait jamais? Et si mon silence n'était qu'un écho du sien? Pendant ce temps? À Paris? Mon absence creusa un cratère. Julien. D'abord incrédule. Appela mes amis communs. Fouilla les réseaux sociaux muets. Erra dans nos bistrots hantés. Les rumeurs enflèrent, accident. Fuite amoureuse? Suicide? La presse locale? Friande de drames romantiques. Titra sur « L'architecte hanté par la disparition de son confident ». Et les nuits du Marais devinrent pour lui un purgatoire de bar où il cherchait mon ombre dans chaque danseur. Sa fiancée fictive s'évapora, il n'y en avait jamais eu. Avoua-t-il à un ami commun? Juste un bouclier contre la vérité qui le rongeait. Des années d'ignorance se muèrent en tourments, il revivait nos rires volés. Nos promenades sous la tour Eiffel illuminée. Sentant enfin le poids de cet amour qu'il avait nié par peur de sa famille conservatrice. Peur du scandale dans son monde aseptisé. Peur surtout de se voir tel qu'il était, un homme aimant un autre homme. Avec la férocité d'un ouragan. La Seine, qu'il avait si souvent traversée avec moi en plaisantant sur nos vies parallèles, devint son miroir de regret, il y jetait des croquis froissés de nos visages enlacés. Murmurant des prières païennes à la vie qu'il avait vue naître. Un mois après ma fuite. Alors que le Mistral fouettait les falaises de Cassis. Une lettre arriva non pas par la poste, mais par un coursier essoufflé. Les yeux rougis de celui qui porte un fardeau trop lourd. Julien. Ces mots, tracés d'une main tremblante, étaient un raz-de-marée, Alexandre. Ton silence m'a forcé à regarder en face ce que j'ai fui depuis le premier jour. À la Sorbonne, quand nos regards se sont croisés sur un verre de Verlaine. J'ai su que tu étais la lumière dans mon gris. Le chaos dans mon ordre. Mais la peur, cette salope impitoyable, m'a fait te repousser. Te ranger dans la case ami. Comme si l'amour entre nous était un crime contre la nature. Ta disparition a fissuré mon monde, Paris sans toi est un squelette de pierre. Et je me suis vu dans le miroir, un lâche qui t'aime depuis toujours. Avec une intensité qui me terrifie et m'exalte. Reviens. Ou dis-moi où tu es. Je t'attends sur notre pont. Avec la vérité pour seule arme. Julien. Les larmes brouillèrent l'encre. Et mon cœur. Ce traître. Bondit comme un cerf aux abois. La route du retour fut une odyssée intime, le train filant à travers les paysages provençaux. Puis les vignobles bordelais. Jusqu'aux lumières familières de la gare de Lyon. Chaque kilomètre égrenait des souvenirs, nos disputes sur l'architecture de Le Corbusier versus l'harmonie haussmannienne. Nos confidences alcoolisées sur les amours perdus. Ces presque baisers volés dans l'ombre d'un métro bondé. À Paris, la ville m'accueillit avec une pluie fine. Comme un baptême. Et je me dirigeais droit vers le pont des Arts. Ce lieu maudit de nos promesses non tenues. Julien était là. Silhouette solitaire contre le parapet. Son manteau noir claquant au vent. Un bouquet de roses blanches, symbole d'innocence reconquise à la main. Nos yeux se rencontrèrent. Et le monde s'effaça, plus de foule. Plus de scènes mugissantes. Juste nous. Deux âmes françaises brisées et recousues par l'absence. Alex, murmura-t-il. Sa voix un fil tendu prêt à rompre. Et il s'avança, les larmes traçant des rivières sur ses joues. Je t'ai ignoré parce que je me haïssais moi-même. Ma famille. Avec leur dîner guindé et leur jugement muet. M'avait appris à enterrer cela. Mais toi? Tu as été mon miroir.
Mon désir. Mon salut. Pardonne-moi ces années volées. Ces mots se brisèrent, et il m'attira contre lui. Nos lèvres se trouvant enfin dans un baiser salé de pluie et de regret, un baiser qui goûtait la liberté. La passion longtemps niée. L'amour LGBT qui triomphe des chaînes sociales. Paris. Témoin éternel. Illumina le ciel d'un feu d'artifice impromptu. Comme si la ville elle-même applaudissait cette vérité arrachée à l'ombre. Les mois suivants furent une renaissance. Julien quitta son cabinet pour un projet plus personnel, concevoir un centre communautaire LGBT au cœur du Marais. Un pont vivant entre les âmes isolées et la lumière collective. Moi, je peignais notre histoire des toiles exposées à la Biennale. Où nos portraits enlacés racontaient la casse et achetine de l'ignorance vaincue. Notre amour, forgé dans le feu de l'absence, devint un témoignage humaniste, la preuve que la vérité, même forcée par la disparition, guérit plus que n'importe quel mensonge. Et dans les nuits parisiennes, enlacés sur notre balcon donnant sur les toits de zinc, nous murmurions des promesses non plus de silence, mais de vérité éternelle. Les ombres du passé ne s'effacent pas d'un claquement de doigts, elles s'accrochent. Tenaces. Comme les lianes des jardins du Luxembourg que nous arpentions jadis. Julien et moi. En feignant l'insouciance. Après ce baiser sur le pont des Arts, une euphorie fragile nous enveloppa. Mais la réalité, cette garce impitoyable, revint à la charge sous la forme de murmures familiaux et de regards en coin lors des dîners mondains. Julien, avec sa noblesse d'âme cachée sous une armure de bourgeois, affronta d'abord sa mère. Cette dame aux perles impeccables du XVIe. Lors d'un thé dominical où les croissants flottaient dans une atmosphère de porcelaine craquelée. Maman, Alexandre n'est pas un ami, il est ma vie, lâcha-t-il. Sa voix ferme comme un pilier gothique. Et je vis ? De loin. Ses épaules se raidirent sous le choc de ces mots. Elle pâlit, invoquant les traditions et les apparences. Mais Julien, libéré par mon absence passée, tint bon, les apparences ont failli me tuer. Et lui avec. Ce fut leur première fracture. Un séisme intime qui ébranla les fondations de sa lignée. Mais qui, paradoxalement, nous unit plus profondément. Car dans l'après-midi qui suivit, il vint me retrouver dans mon atelier du quartier latin. Les yeux rougis mais victorieux. Et nous fîmes l'amour pour la première fois sur un lit de toile vierge. Nos corps se découvrant avec une tendresse vorace. Mélange de rires nerveux et de gémissements étouffés par la peur résiduelle. Pourtant, la casse et achetine ne s'apaise pas, elle mute. Se niche dans les recoins inattendus. Alors que nous naviguions ces eaux nouvelles, un fantôme surgit, Marc. Un ancien amant de Julien. Un sculpteur belge exilé à Paris depuis 10 ans. Aux muscles saillants et au sourire carnassier. Qui avait partagé son lit lors d'une phase de déni post-faculté. Marc, apprenant notre idylle par les ragots du Marais, m'aborda un soir au Queen. Ce bastion LGBT où les beats techno masquent les cœurs affamés. Il t'a ignoré des années. Petit ? Moi ? Il m'a baisé et jeté comme un Kleenex. Attention. Les mecs comme lui ne changent pas, cracha-t-il. Son accent wallon tranchant comme une lame. Et ses mots s'enfoncèrent en moi comme des épines provençales. Était-ce vrai ? Les nuits suivantes, je scrutais Julien endormi, cherchant dans ses traits apaisés les traces de ce passé qu'il m'avait eu. La jalousie. Cette vipère,
Siffla, des disputes éclataient pour des riens, un texto tardif d'un collègue. Un regard trop long à un barman et Paris, avec ses ruelles labyrinthiques, devenait le décor d'une pièce de boulevard où l'amour vire au drame. Julien, sentant le vent tourner, organisa une escapade à Versailles. Non pour les ors royaux, mais pour les bosquets secrets où Louis XIV avait aimé en cachette. Là, sous les jets d'eau murmurants, il me confia tout. Marc avait été une erreur. Un cri de révolte contre son éducation rigide. Mais moi, j'étais la symphonie complète. Nos corps s'unirent à nouveau, plus passionnément, et la crise passa, laissant en nous une cicatrice qui rendait notre lien plus résilient. Mais le destin, ce marionnettiste cruel, avait d'autres tours. Au printemps suivant, alors que les cerisiers du Champ de Mars fleurissaient en un tapis rose, un scandale éclata au cabinet d'architecture de Julien. Un client influent, un politicien homophobe du Front National, découvrit notre relation via une photo volée lors d'une expo, nous enlacés devant une toile de moi, riant sous les projecteurs. Les menaces affluèrent, annulation de contrat, rumeurs diffamatoires dans le Figaro. Et Julien, pour la première fois, vacilla. Alex. Et si on se cachait un temps? Pour le boulot, murmura-t-il un soir. Son front contre le mien. Et ce fut comme un retour en arrière. Un écho de ces années d'ignorance. La douleur me transperça, avais-je fui pour ça? Pour revivre le silence? Je ne répondis pas, au lieu de cela. Je disparus à nouveau. Cette fois pour une semaine. Me réfugiant chez un ami artiste à Montmartre. Peignant furieusement des scènes apocalyptiques où Paris brûlait sous un ciel queer arc-en-ciel. Julien paniqua, fouillant la ville comme un damné. Et sa confession publique arriva comme un tonnerre, une interview au Monde où il clamait haut et fort notre amour, défiant le client et la société. J'ai ignoré Alexandre pendant des années par peur. Mais sa disparition m'a appris que l'amour vrai ne se cache pas. Il est ma muse, mon partenaire. Et je suis fier d'être gay dans cette ville qui a vu naître tant de révolutions. Le scandale se mua en triomphe, les contrats affluèrent. Et notre histoire inspira des manifs au Trocadéro, où des centaines de voix LGBT scandaient nos noms. De retour dans ses bras, je sentis la profondeur de notre humanité. L'amour n'est pas linéaire, mais un fleuve tumultueux. Et nous avions appris à nager ensemble. L'été nous trouva à Deauville, sur les planches atlantiques, où Julien me demanda en mariage avec une bague forgée d'un de ses croquis, un pont infini reliant nos cœurs. La cérémonie, intime dans une chapelle du Mont-Saint-Michel, fut un hymne à la résilience, sa famille, émue aux larmes, nous bénit. Et la mienne, venue de Lyon, dansa jusqu'à l'aube. Notre lune de miel en Toscane, bien que hors de France, nous ramena à nos racines romaines des vignes où nous nous aimions sous les étoiles. Parlant de projet, un livre sur notre Odyssée. Un centre d'art LGBT à Paris. La KCH Teen s'apaisa en une romance mature, où chaque regard était une vérité renouvelée. Chaque caresse un rappel de ce que l'absence avait forgé. Pourtant, un dernier obstacle surgit. Comme pour tester notre acier, la maladie. Un automne pluvieux. Julien fut diagnostiqué d'une leucémie. Ce voleur silencieux qui frappe sans crier gare. Les hôpitaux parisiens, avec leurs couloirs aseptisés sentant la peur,
devint notre nouveau champ de bataille. Je veillais à son chevet, peignant des fresques murales dans sa chambre pour chasser les ombres. Et lui, avec son humour noir, plaisantait, si je m'en sors. On construit un pont vers l'éternité. La chimiothérapie fut un enfer, ses cheveux tombèrent comme des feuilles d'automne. Son corps s'affaiblit comme un édifice mal conçu, mais notre amour, cette valeur humaniste inébranlable, tint le coup. Les amis du Marais organisèrent des collectes. Sa famille se rallia. Et moi, je composais des lettres quotidiennes, relatant nos souvenirs pour le garder ancré. La rémission vint comme un miracle de la Seine. Et sortant de l'hôpital, Julien, amaigri mais rayonnant, me serra contre lui. Ta seconde disparition m'a sauvé, sans toi je n'aurais pas lutté. Nous rentrâmes chez nous, transformés. Et Paris nous sembla neuve. Imprégné de cette leçon, l'amour LGBT n'est pas seulement passion, mais endurance. Un témoignage que la vérité, une fois dite, défie même la mort. Les saisons tournèrent. Et avec elles, notre vie s'enracina dans une routine enchantée, ponctuée de ces éclats dramatiques qui font la saveur des amours parisiens. Julien, remis de sa maladie, lança son centre communautaire au Marais, le Pont des âmes. Un espace aux lignes épurées ou des ateliers d'art. Des thérapies de groupe et des soirées poésie attiraient les âmes queer en quête de lumière. J'y exposais mes toiles. Des visions où des amants s'enlacent sur fond de Louvre embrasé. Et chaque vernissage était une célébration vin fin. Rire cascadant. Et Julien, à mes côtés, sa main dans la mienne, défiant les photographes curieux. Mais sous cette harmonie, la KCH-Tine couvait toujours, un jour. Un jeune artiste, Théo, 22 ans, fils d'immigrés maghrébins, vint chercher refuge après un rejet familial violent. Ses yeux sombres, emplis de fureur et de vulnérabilité, me rappelèrent mon propre moi d'il y a 10 ans. Et je le pris sous mon aile, l'aidant à sculpter ses douleurs en argile brute. Julien, jaloux pour la première fois, bouillonna. Tu le regardes comme tu me regardais autrefois, accusa-t-il lors d'une dispute orageuse dans notre appartement, où les éclairs zébraient le ciel sur la Seine. Ce fut un ouragan objet renversé. Mots assassins mais au cœur de la tempête. Nous nous retrouvâmes nus sur le tapis persan. Nos corps se racontant ce que les lèvres refusaient, la peur de l'usure. L'éternelle insécurité des amours nés du déni. Cette crise nous propulsa vers une thérapie de couple. Chez une psychologue lesbienne du VE arrondissement, dont le cabinet sentait la lavande et les confidences. Là, sous son regard bienveillant, Julien déterra les racines de son ignorance passée, un oncle homosexuel ostracisé dans les années 80. Mort du sida dans l'ombre. Qui avait vacciné la famille contre l'acceptation. J'ai eu peur de devenir lui. De te perdre comme il a perdu tout, avoua-t-il. Des larmes coulant comme la pluie sur les vitraux de Sainte-Chapelle. Moi, je parlais de mon enfance lyonnaise. Des moqueries au lycée pour mes manières. De cette solitude qui m'avait poussé vers Paris comme un exilé. Ces sessions furent cathartiques. Transformant notre romance en un bastion humaniste, nous devînmes mentors pour Théo, l'aidant à se réconcilier avec sa famille lors d'un dîner tendu à Belleville, où les tagines épicées masquèrent les premières embrassades maladroites. La valeur de notre histoire rayonna, des articles dans Tétu nous portèrent au nu comme « le couple qui a brisé les silences ». Et des jeunes vinrent nous consulter.
cherchant dans notre résilience l'espoir d'un coming-out sans drame. L'été suivant nous emmena en Bretagne. Sur les falaises de Plougastel, où le vent salé fouettait nos âmes comme un rappel de la mer qui emporte les secrets. Là, dans une maison de granit battue par les vagues, nous écrivîmes notre livre, ignoré par le destin. Un récit entrelacé de nos voix, où la casséagetine des disparitions alternait avec les chapitres romantiques de nos nuits volées. Julien décrivait ses croquis intérieurs. Ces ponts qu'il avait dessinés pour nous relier sans oser, moi. Je peignais avec des mots les couleurs de mon amour. Du cramoisi de la passion au bleu nuit du regret. La publication fut un triomphe modeste mais profond, des lectures à la Fnac terne, où des larmes coulaient dans la salle. Et des lettres de lecteurs qui se reconnaissaient dans notre lutte. Pourtant, le guet ne s'éteint pas, un soir. Lors d'une signature, un homophobe anonyme envoya une menace, les PD comme vous pourrissent Paris, et la peur revint. Un fantôme froid. Julien, protecteur, engagea un garde du corps discret. Mais je refusai la cage, non. Nous vivons libres. Ou pas du tout. Cette nuit-là, nous marchâmes le long des Champs-Élysées illuminés. Main dans la main, ignorant les regards hostiles. Et notre baiser sous l'arc de triomphe fut un acte de défi. Un hymne à la dignité queer. De retour au quotidien. Notre amour s'enrichit de tendresse quotidienne, les matins où Julien me préparait des croissants beurrés en mimant Verlaine. Les soirs où je lui lisais des extraits de Gide sous la couette. Nos corps enlacés comme des racines entremêlées. Théo, devenu un pilier du centre, organisa une expo collective où nos œuvres dialoguaient ces sculptures abstraites de cœurs brisés face à mes toiles de rédemption. La soirée culmina en une danse endiablée. Où Julien et moi, au centre de la piste, valâmes comme au bal du Louvre de nos débuts. Mais cette fois sans masque. La romantisme fleurit en ces moments, des escapades à Giverny. Où nous errions dans les nénuphars de Monet. Imaginant nos vies comme un tableau impressionniste. Fluide et lumineux. Et quand l'hiver revint, avec ses neiges rares sur les toits de Paris, nous adoptâmes un chat errant du marais. Un félin gris aux yeux verts comme les miens. Que nous nommâmes Baudelaire symbole de nos passions maudites reconquises. Mais la vie, dans sa cruauté poétique, testa à nouveau notre fibre. Un appel de Lyon, ma mère, terrassée par un cancer, m'invitait à son chevet. Julien insista pour m'accompagner. Et le TGV nous emporta vers la province, où les vignes nues sous la gelée semblaient pleurer avec moi. Dans la chambre aseptisée de l'hôpital de Vienne. Ma mère, amaigrie mais lucide, nous prit les mains, Alexandre. J'ai toujours su pour toi. Et pour lui. Aimez-vous? Mes fils, c'est le plus beau legs que je puisse vous laisser. Ces mots, un baume sur mes plaies d'enfance, libérèrent un flot de larmes. Et Julien, stoïque, lui promit un voyage virtuel à Paris via des photos de nos ponts. Elle s'éteignit une semaine plus tard, dans la paix d'un lever de soleil sur le Rhône. Et nous l'enterrâmes sous les chênes centenaires, où je peignis une fresque murale sur la tombe familiale, un arc-en-ciel discret entrelacé de vignes. Hommage à sa tolérance tardive. Ce deuil nous scella plus fort, rentré à Paris. Julien organisa une veillée au centre, où amis et inconnus partagèrent des histoires d'amour maternel, transformant la peine en communauté tissée de fils humains. Ainsi, notre saga continua. Un tapestry de drames et de joie, où chaque disparition la mienne.
La sienne dans le déni avait pavé la voie à une vérité radieuse. Paris. Éternel complice. Nous berçait de ses lumières. Rappelant que l'amour LGBT, dans toute sa cacéachetine et sa romantisme, est le plus grand acte de rébellion humaniste. Au fil des ans, notre union devint légende discrète dans les cercles parisiens. Un phare pour ceux qui naviguent les eaux troubles de l'identité. Julien, avec son génie architectural, étendit le pont des âmes en un réseau, un à Lyon, en mémoire de mes racines, et un autre à Marseille, là où j'avais fui pour guérir. Moi, mes toiles conquirent les galeries de Montparnasse. Chacune une chapitre de notre Odyssée, ignorée. Un portrait de Julien les yeux baissés. Vendit aux enchères pour financer des bourses queer. La vie coulait, rythmée par ses victoires. Mais la cacéachetine, fidèle à elle-même, frappa à la porte sous forme d'un ouragan familial. Le frère de Julien, Pierre, un banquier rigide du boulevard Haussmann, apprenant notre mariage lors d'une réunion de famille à Neuilly, explosa, tu déshonores le nom. Papa se retourne dans sa tombe. Les mots, lancés comme des flèches empoisonnées lors d'un dîner de Noël orné de guirlandes et de hypocrisie. Rouvrir les plaies. Julien, le visage blême sous les lumières tamisées, se leva, Pierre. Ton honneur est une prison, le mien est dans les bras d'Alexandre. Si tu ne peux l'accepter, c'est toi qui disparais de ma vie. Le silence qui suivit fut assourdissant, brisé seulement par le crépitement du feu dans la cheminée. Et Pierre quitta la table, claquant la porte comme un verdict. Cette rupture lacéra Julien plus qu'il n'admit, les nuits suivantes. Il errait dans l'appartement, dessinant des plans fous des ponts suspendus vers des îles imaginaires où les familles ne jugent pas. Je le consolais avec des caresses lentes, nos corps se levant dans la chaleur des draps, murmurant des promesses de monde sans chaîne. Pour guérir, nous partîmes en road trip le long de la Côte d'Azur, de Nice à Cannes, où les vagues méditerranéennes lavaient nos âmes. Là, dans un hôtel art déco surplombant la baie, Julien craqua enfin, j'ai peur qu'on nous vole notre bonheur. Comme on a volé mes années avec toi. Nos étreintes devinrent fiévreuses. Un ballet romantique sous les étoiles. Et au matin, sur la promenade des Anglais, il appela Pierre. La réconciliation fut laborieuse, un café tendu à la gare de Lyon. Où les excuses de Pierre, maladroites mais sincères, ouvrir une brèche. J'ai eu tort, j'ai une nièce lesbienne que je cache par honte. Apprends-moi. Ainsi naquit une alliance fragile, humaniste, où le frère devint oncle d'honneur à nos projets, finançant même un atelier pour jeunes artistes LGBT à Nanterre. La saison des amours s'épanouit alors en une floraison inattendue, nous décidâmes d'accueillir un enfant via GPA en Belgique. Un petit garçon prénommé Elliot. Aux yeux bleus de Julien et aux boucles châtaines des miens. L'arrivée, dans une clinique bruxelloise baignée de tulipes, fut un miracle teinté de drame des paperasses homophobes. Des nuits d'insomnie sur les droits parentaux. Paris nous accueillit en triomphe, une baby shower au centre, où Théo sculpte un berceau en forme de pont. Et la communauté nous enveloppa d'un cocon de joie. Élever Elliot fut une révélation, ses premiers pas sur les pavés du Marais. Ses rires dans les jardins du Palais Royal nous apprirent la patience infinie de l'amour. Julien, le père Poule, construisait des maquettes miniatures pour lui.
tandis que je lui contais des histoires de disparitions heureuses. Où les papas se retrouvent toujours. Mais la parentalité queer n'est pas sans écueil, lors d'une sortie scolaire à Disneyland Paris. Un enseignant, mal à l'aise, questionna notre situation familiale. Et la colère remonta. Un écho de nos luttes passées. Julien, diplomatique, transforma l'incident en plaidoyer lors d'une conférence à l'UNESCO, défendant les familles arc-en-ciel comme piliers de la société humaniste. L'été d'Eliott nous trouva à la campagne normande, dans une ferme prêtée par Pierre, où les pommiers croulaient sous les fruits et les vaches meuglaient des berceuses. Là, loin du tumulte urbain, notre romantisme refleurit, des pique-niques au clair de lune, où Julien me serrait contre lui, chuchotant « Tu es ma disparition préférée. Celle qui m'a ramené à la vie. » Nos nuits étaient des symphonies caresses langoureuses. Confessions susurrées. L'amour mûrissant comme un cidre fin. Pourtant, un orage éclata littéralement, une tempête atlantique qui isola la ferme, coupant l'électricité, et força une intimité primitive. Allumant des bougies, nous dansâmes nus sous la pluie battante, riant de notre folie, et Eliott, endormi dans son berceau, symbolisa l'avenir que nous avions conquis. De retour à Paris, enrichi, nous lançâmes un podcast, Vérité enlacée, où des couples LGBT partageaient leur silence brisé, touchant des milliers d'auditeurs de Brest à Strasbourg. Un automne, la KCH Teen ressurgit via un procès inattendu, un ancien client de Julien, ruiné par ses propres malversations, nous attaqua en diffamation, ravivant le scandale passé. Les tribunaux du palais de justice, avec leurs colonnes imposantes, devinrent notre arène, avocats en cravate. Flash des médias. Et Julien, palme et résolu, témoigna, mon silence passé était ma prison, l'amour avec Alexandre est ma libération. Je suivis, ma voix tremblante peignant notre histoire comme une toile vivante. Le verdict, en notre faveur, fut une catharsis publique, et le procès inspira un film documentaire, Le Pont Invisible, primé à Cannes, ou Notre baiser sur le pont des Arts devint icône. Cette victoire nous propulsa, invitation à Davos pour plaider l'inclusion. Tournée en Europe où nous parlions de résilience queer. Mais au cœur de la gloire, nous restions humbles des dîners simples au bistrot de la rue Mouffetard, où Eliott barbouillait de peinture, rappelant que l'humanisme est dans les gestes quotidiens. Ainsi, les années s'écoulèrent. Notre amour un fleuve serein mais profond, marqué par ces vagues de drame qui le rendaient inaltérable. Paris, berceau de nos peines et joies. Nous vîmes vieillir gracieusement, cheveux grisonnants et rires intacts. Eliott grandit, un tourbillon de curiosité aux yeux étoilés. Et avec lui, notre famille s'agrandit en un clan choisi, Théo, devenu parrain, et sa compagne Echa, une poétesse sénégalaise aux mots comme des sabres d'or. Le centre, le Pont des âmes, pulsa de vie atelier de drague pour les ados, groupe de soutien pour les seniors queer, et festivals annuels où la KCH Teen théâtrale rencontrait la romantisme dansante. Julien, à 40 ans passés, arborait une élégance mûre, ses tempes argentées comme des touches d'impressionnisme. Et moi, 35 ans, je sculptais maintenant, taillant dans le marbre des formes abstraites d'amour entrelacées. Notre quotidien était un poème vivant,
Matin caféiné où Julien esquissait des plans pendant qu'Eliott et moi inventions des contes de fées gais. Soir où nous dînions sur le balcon. La tour Eiffel scintillant comme un phare complice. Mais la vie? Cette artiste capricieuse injecta du drame via une crise identitaire chez Eliott, à 8 ans. Lors d'une fête d'anniversaire au parc des Buttes-Chaumont. Un camarade le taquina sur « tes deux papas bizarres ». Et les larmes de mon fils crevèrent le cœur. Nous gérâmes cela avec tendresse militante, des livres sur les familles arc-en-ciel. Des visites au centre où il vit des enfants comme lui briller. Et une lettre ouverte dans Libération. Signée de nous trois. Clamant « L'amour parental n'a pas de genre, il a des couleurs infinies ». La réponse fut un raz-de-marée d'amour, message de soutien. Invitation télé. Et Eliott, fortifié, devint un petit activiste. Dessinant des drapeaux rainbow pour l'école. Cette épreuve raviva notre propre romantisme, une escapade à Venise. Berceau des amours masqués. Ou sous le pont des soupirs. Julien renouvela ses vœux. À genoux dans une gondole brinque-ballante. Pour chaque disparition. 10 000 retours. Nos nuits vénitiennes furent un feu d'artifice sensuel peau contre peau. Murmure en français et italien. L'amour se réinventant dans l'exil temporaire. De retour. Un nouveau chapitre s'ouvrit, Pierre. Le frère repenti. Nous confia sa nièce Zoé. 16 ans. En fuite après un coming-out rejeté. Nous l'accueillîmes dans notre appartement. Transformant le bureau en chambre arc-en-ciel. Et guidâmes ses premiers pas thérapie. Premier bal au duplex. Et un stage au centre où elle écrivit une pièce sur les silences familiaux. La KCH teen culmina lors d'une confrontation avec ses parents, un dîner tendu à la brasserie de la rue de Rivoli. Où Pierre média. Julien plaida. Et moi. J'offris une toile d'elle. Forte et radieuse. Les larmes coulèrent. Les embrassades suivirent. Et Zoé rentra chez elle. Transformée. Cette victoire humaniste inspira un programme d'accueil au centre. Pont de retour. Sauvant des dizaines de jeunes des rues froides de Paris. L'hiver nous surprit avec une joie inattendue, Julien. Lors d'un check-up, a pris sa rémission totale. Et nous célébrâmes au Moulin Rouge. Revivant nos jeunes folies avec un dîner canaille. Danse endiablée. Champagne qui pétille comme nos rires. Et au petit matin, rentrant bras dessus bras dessous, nous sentîmes la plénitude d'un amour qui a traversé les âges. Eliott, maintenant 10 ans, nous demanda notre histoire, comment papa Julien t'a ignoré. Papa Alex? Et assis sur le tapis. Sous les guirlandes de Noël. Nous contâmes sans phare. Avec humour et émotion la disparition qui força la vérité. Transformant le conte en legs pour lui. L'amour. Fiston. Est comme Paris, plein de secrets. Mais quand on les dit, la ville brille plus fort. Au printemps, un scandale national éclata, une loi anti-LGBT proposée à l'Assemblée. Menaçant les centres comme le nôtre. Julien et moi. En première ligne. Organisâmes des manifs place de la République. Où des milliers de voix drag queens en plumes. Parents alliés. Ados fiers scandèrent, vérité ou rien. La KCH teen fut électrique, gaz lacrymogène. Charge policière. Mais notre baiser filmé au cœur de la mêlée devint viral. Symbole de résistance romantique. La loi tomba. Et notre victoire? Un triomphe collectif? Renforça les liens communautaires.
Pierre. Converti. Fit un don massif. Et Zoé lança une pétition qui toucha l'Élysée. Ainsi, notre saga, tissée de drame et de tendresse, illuminait les nuits parisiennes, prouvant que l'amour queer, né du silence forcé, est la plus belle vérité humaniste. Les années s'écoulèrent comme la Seine inexorable, emportant les rides naissantes et les souvenirs aiguisés. Elliot, adolescent maintenant, 14 ans, avec la grâce rebelle d'un Rimbaud en herbe, découvrit l'amour à son tour un garçon du lycée. Lucas, aux dreadlocks et au sourire timide. Leur premier baiser. Volé dans les couloirs du centre lors d'un atelier théâtre. Nous remua profondément, Julien. Ému, me serra la main. On a réussi. Alex, il n'a pas à se cacher. Mais la KCH adolescente frappa, Lucas. Issu d'un milieu conservateur d'Amiens. Craqua sous la pression parentale. Rompant dans un parc pluvieux du bois de Boulogne. Elliot, dévasté, rentra en larmes. Et nous passâmes la nuit à le bercer. Racontant nos propres cœurs brisés, mon ignorance de Julien. Sa disparition salvatrice. L'amour vrai attend. Fiston, il force les vérités, murmura Julien. Et au matin, nous l'aidâmes à écrire une lettre à Lucas. Courageuse et vraie. La réconciliation vint. Timide. Lors d'un pique-nique aux Tuileries. Et leur romance naissante devint un chapitre doux dans notre livre familial. Parallèlement, ma carrière explosa, une expo solo au Centre Pompidou. Disparition retrouvée. Où sans toile narrait notre arc du gris du déni au prisme arc-en-ciel de l'acceptation. Julien. Fier. Inaugura l'événement d'un discours larmoyant, Alexandre m'a ignoré en moi-même pendant des années, sa lumière m'a forcé à voir. Les critiques acclamèrent. Et une tournée européenne nous emporte à Berlin pour ses clubs underground. Amsterdam pour ses canaux romantiques. Rome pour ses fontaines éternelles. Dans chaque ville, nous partagions notre histoire lors de panels LGBT. Touchant des âmes en exil. Et nos nuits d'hôtel étaient des odes sensuelles à l'amour mature, corps qui se connaissent par cœur. Caresses qui racontent des décennies. À Madrid, sous un ciel de passion, Julien me surprit avec un tatouage discret, un petit pont sur son poignet. Gravé de nos initiales et nos ébats. Fiévreux comme au premier jour. Scellèrent notre éternité. De retour, un drame personnel nous assaillit, Théo. Notre fils adoptif de cœur fut victime d'une agression homophobe près de Bastille. Battu dans une ruelle sombre par des brutes ivres. L'hôpital, avec ses bips sinistres, nous renvoya aux heures noires de la maladie de Julien. Théo, le visage tuméfié mais l'esprit indompté, nous confia, c'est pour ça que vous avez lutté. Non. Pour qu'on se relève. Nous veillâmes. Organisant une veillée solidaire au centre. Où Écha lut ses poèmes comme des incantations. Et Pierre, le oncle inattendu, paya les avocats. Le procès, au tribunal de grande instance, fut un théâtre de justice, témoin queer en file indienne. Julien témoignant de sa propre peur passée. Moi peignant un portrait de Théo en guerrier arc-en-ciel pour l'audience. Les agresseurs écopèrent de peines sévères. Et l'affaire, médiatisée, propulsa une réforme légale, peines alourdies pour un anti-LGBT. Théo, cicatrisé,
lança un fonds d'aide aux victimes, transformant sa douleur en phare humaniste. Cette épreuve raviva notre romantisme, une retraite à l'île de Ré, où les dunes blondes et les marais salants nous isolèrent en un cocon salin. Là, Julien et moi, marchant pieds nus sur la plage au crépuscule, parlâmes d'avenir, un second enfant? Une fondation globale? Nos corps, sous la tente étoilée, se mêlèrent en une danse lente, l'amour se muant en sagesse sensuelle. Elliot, rejoint par Lucas pour les vacances, nous observa avec un sourire complice, apprenant que l'amour parental est un pont infini. L'automne apporta une joie cosmique, Zoé, maintenant 20 ans, nous annonça ses fiançailles avec une violoniste suédoise, Elsa, rencontrée à la Sorbonne. Le mariage, une fusion franco-scandinave au bord de la Loire, fut un festin d'émotions, discours de pierre, larmoyant de fierté. Toile de moi comme cadeau. Et Julien dansant avec Zoé sous les chaînes séculaires. Tu nous as appris la vérité, lui dit-elle. Et notre famille élargie. Un kaléidoscope de genre et d'origine symbolisa le triomphe de l'inclusion. Pourtant, la KCH Teen ne dort jamais, un ouragan politique balaya la France, avec l'ascension d'un parti d'extrême droite menaçant les acquis queer. Julien et moi, vétérans des barricades, mobilisâmes pétition au Palais Bourbon. Manif massive place de la Bastille, où Elliot et Théo portaient des banderoles, héritiers de la vérité. Notre voix, amplifiée par le livre et le film, fit pencher la balance, le parti recula. Et une loi sur l'égalité matrimoniale renforcée passa, gravant notre lutte dans le marbre républicain. Dans la quiétude qui suivit, notre amour, cet arbre centenaire, porta ses fruits les plus doux, des petits-enfants imaginés. Des voyages avec Elliot adulte. Une vieillesse enlacée sur les quais. Paris. Témoin fidèle. Nous vit grisonnés, prouvant que la disparition, loin d'anéantir, forge l'éternel. À 50 ans, Julien était un pilier de la ville, architecte star, conférencier sur l'urbanisme inclusif. Son TED Talk, Ponts invisibles de l'amour, vu par des millions. Moi, 48 ans, je dirigeais une école d'art queer à Belleville, où des talents issus des banlieues sculptaient leurs identités. Elliot, 20 ans, étudiait l'architecture à l'école des Beaux-Arts. Ironie du sort, traçant des plans inspirés de son père. Notre appartement, un loft haussmannien rénové par Julien, débordé de vie, toile au mur, maquettes sur les étagères. Et les rires de Lucas, maintenant colloque de notre fils. La routine était un luxe brunch dominicaux au marché d'Aligre, où nous chignions fromage et amour fraîche. Et soir théâtre aux Français. Main dans la main, défiant les siècles de silence homosexuel. Mais la KCH Teen, cette vieille amie, revint sous Cap, un diagnostic précoce de Parkinson pour moi. Un tremblement subtil dans la main qui tenait le pinceau. L'annonce. Dans le cabinet lambrissé d'un neurologue près de l'opéra. Nous frappa comme un coup de tonnerre. Julien, pâle, serra ma main tremblante, on affrontera ça ensemble. Comme tout, les premiers mois furent un labyrinthe de pilules et de kinés, où mes toiles devinrent plus abstraites. Des tourbillons de couleurs défiant l'immobilité. Elliot, protecteur,
inventa des outils adaptés à un pinceau magnétique inspiré de ses études et Théo organisa des ateliers collectifs où l'art devenait thérapie. La communauté se mobilisa, un gala au centre leva des fonds pour la recherche. Avec Zoé et Elsa jouant un duo violoncello émouvant. Julien. Mon roc transforma notre chambre en sanctuaire massage quotidien. Lecture de nos lettres anciennes. Et nos nuits. Malgré les faiblesses. Restaient des feux ardents. L'amour transcendant le corps. Cette épreuve nous plongea dans un romantisme philosophique, des pèlerinages à Chartres. Où les vitraux dansaient comme des promesses divines. Et Julien me portait presque. Riant de nos danses maladroites. Ta disparition m'a guéri, ce tremblement nous guérira plus, murmurait-il. Et je croyais. Car l'humanisme de notre lien défiait la chair. La maladie progressa lentement. Mais avec elle, une sagesse nouvelle, je peignis mon autoportrait final. Le tremblement véritable. Vendu au Louvre. Symbole de vulnérabilité queer triomphante. Elliot et Lucas se marièrent un été en Provence. Sous les lavandes violettes. Une cérémonie où nos vœux anciens résonnèrent, que ta vérité force la mienne. Théo et Esha adoptèrent une fille. Nour. Et Zoé publia un recueil dédié à nous. Pierre. Grand-oncle Gâteau. Finançait tout. Son cœur converti en or pur. Un automne. Lors d'un festival au Centre Pompidou. Une controverse éclata, un artiste conservateur accusa mon œuvre des propagandes gays. Déclenchant un tollé. Julien. En avocat féroce, porta l'affaire au tribunal culturel. Et notre victoire expo prolongée rappela que l'art est un pont contre l'ignorance. La nuit de la sentence. Nous fêtâmes sur le toit de l'hôtel de Crillon. Champagne et étoiles. Nos corps enlacés dans une valse éternelle. Ainsi, affaibli mais entier. Je vis notre legs, un monde où les disparitions mènent à des vérités éclatantes. Où l'amour LGBT est le cœur battant de l'humanité. Les hivers parisiens se succédèrent. Doux amer. Avec mes mains de plus en plus récalcitrantes. Mais mon esprit vif comme la Seine en crue. Julien. À mes côtés. Devint mon secrétaire amoureux lisant mes dictées pour des essais sur l'art queer. Organisant des expos virtuelles où ma voix. Via hologramme. Dialoguait avec les jeunes. Elliot. Diplômé. Conçut un mémorial LGBT sur l'île de la Cité. Un pont de verre irisé inauguré par le président. Où nos noms étaient gravés comme fondateurs. La cérémonie. Sous une pluie fine. Fut un climax émotionnel, discours de Nour. Petite génie de 5 ans lisant un poème d'Esha. Et Julien. La voix brisée. Déclarant « Alexandre m'a ignoré en moi, sa présence m'a tout donné. » Nos petits-enfants les jumeaux d'Elliot. Léa et Théo Junior coururent sur les quais. Riant de l'arc-en-ciel gravé. La KCH Teen finale vint doucement, un soir d'été. Alors que le soleil se couchait sur Montmartre. Julien s'effondra. Un infarctus foudroyant. L'hôpital. Encore une fois. Avec ses néons cruels. Mais cette fois. C'était lui le patient. Je veillais. Ma main tremblante dans la sienne stable. Suppliant les dieux païens de Paris de l'épargner. La chirurgie réussit. Mais les médecins parlèrent de fragilité, Julien. Réveillé. Souris faiblement, pas sans toi. Mon amour. Rappelle-toi,
ta disparition m'a forcé à vivre, la mienne te forcera à continuer. Les semaines de convalescence furent un miroir inversé, moi le soignant. Lui le vulnérable. Nos rôles échangés en une tendresse inversée. La famille entoura, Pierre en infirmier maladroit. Zoé en conteuse. Et les petits-enfants en remède joyeux. Rétablis. Nous voyageâmes une dernière fois un tour de France en train. De Lille à Biarritz. Revivant nos débuts. À Lyon, ma ville natale, nous visitâmes la tombe de ma mère. Déposant des roses blanches, à Marseille. Les calanques de ma fuite. Où Julien rit, ici. Tu m'as sauvé sans le savoir. Nos nuits en wagon-lit étaient des murmures intimes. L'amour se condensant en essence pure. De retour, Julien lança un projet ultime, un pont piéton sur la Seine. Nommé Alexandre. Reliant le Marais au quartier latin. Symbole de nos vies croisées. L'automne nous trouva apaisés. Assis sur un banc du jardin des Tuileries. Regardant les feuilles tomber comme des regrets pardonnés. Si je pars en premier, dit-il. Sache que chaque silence était un « je t'aime » étouffé. Je pleurais. Mais hoché, et ma disparition était un « viens me chercher ». Point. Notre baiser, lent et profond, c'est là des décennies de vérité conquise. Hiver venu, Julien s'éteignit paisiblement dans notre lit. Entouré d'amour. Un croquis inachevé à la main, un pont vers l'infini. Paris pleura avec moi, funérailles nationales au Père-Lachaise. Où des milliers défilèrent. Drapeau rainbow flottant. Je peignis une dernière toile. Le pont éternel. Exposé au centre. Et vécu mes jours restant en mentor sage. Racontant notre saga aux générations. Ma propre fin vint au printemps. Sous un cerisier en fleurs au champ de Mars. Entouré d'Eliott. Des petits-enfants. De la famille élargie. La vérité nous a libérés, murmurai-je. Et dans mon dernier souffle, je vis Julien m'attendre sur notre pont. Bras ouverts. Notre amour, né d'ignorance et de disparition, illumina le monde, une leçon humaniste que la vérité, forcée ou non, est le plus beau lait.